Dusra parao Tipra Mothani kaisa joining program wngmani bagwi aro phai majak phaijak chini committee ni secretary Rajesh Debbarma, tei phai majak phaijak borom gwnangjwk TWF block committee. Land, Greater Tipraland manthumai tung bini rang ri sob samani ba bo Agartala Rajbari tongya phano Shillong o tongmano, Delhi tongmano, Rajasthan tongmano, bini jaga tongmano bo. Thinai chung thinai ble. Hwnkhe bo son bagwi rolai rolai manthumai hinwi samani rikha ya rikha borok masa manwi rikha. Abo sobo ri sobo ri ekdom BJP je khai tongnai rok. Je him tongnai samung tongnai borok siro. O nungha hai para o supporter khaina no riya borok. Bo nijini saimon rio. Hingkhe tabuk bo lekhai mano ko BJP to. Paida sida. No nai nai di borok tabuk bastu bo khai kuno mungsa khaiya. Aba jara leader tongnai. O je thang tongnai borok khai BJP bising twi khogori chaina tongo. Nungwi tongo moro borok tabuk bo BJP sorkar tongo. 40 টাকা মজুরি বৃদ্ধি করবে। আর বলেছিল বছরে 200 দিনের কাজের গ্যারান্টি তৈরি করবে। আমরা সেদিন বিশ্বাস করি। 2000 টাকা বৃদ্ধি করবে, আমরা সেদিন বিশ্বাস করি, সেদিন বিশ্বাস করেছি। এইরকম অজস্র মিথ্যা কথা বলে তারা 2018 সালে ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষকে বোকা বানিয়ে Borom gwnang Kumar Halam. Kisa achuk khai chanai oro. Rina phega chung nana da nang. Jachakna da nang sadi. Ma jachaknai ble. Bubagra nung ang hai bigra ya. Siya boya. Bosa rasa raja. 184 rajani bongso. Paithak abo tai kwrwi kha. Bo kabo kaijak ya kho, nini ani bagwi kaijak ya kho tabuk bo. Chini okra rok onek saka. Bo kaijak ya kho bo tabuk bo. Bo sikla kho. Engkhai tamni bagwi phai. Bo isa khe kongkhai London, American, Delhi, Bombay o tongwi mano. Air condition nogo tongwi mano. Tini nini ani bagwi satung phrangwi surya somsai thangkha. Nini ani bagwi tabuk rugi ong thangkha. Engkhai tabuk rina phai ongkhai. Nana to rungna nangnai chung. Haiya deba? Ang bo norok ani porchoi siya, norok ani porchoi ang kisa rinai, ani okra rok joto saimankha. Ani porchoi wngkha ang BJP. 2014 salo bisi bisuk wngkha, aphuru ang BJP hapkha. Ang chari khaio, chari jagarwi BJP hapkha. 7 nong Demsora, Kususora bo election o bachakha, ang candidate se. Ang fail khaikha, jiti manliya aphuru. Aphuru ni simi ang BJP khaite, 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 ulo tamo wngkha, ang Durgachumni RD block ni block chairman wngkha. Tini o joining panda o bo party ni phaiya khana tini joining khaikha, tai busuk. O, belai no hambai media bondhura. Tini 46 Surma Bidhan Sabha ni bisingo tei Madhusora kami. Selama RD block ni under o. Tei oro BJP ni tai CPM ni to kwrwi bo doi na? BJP ni je pas poribar tai 25 voter borok phaikha. Tini i je Uthan Sabha ni madhyamo je joining sabha, oro Tipra Motha party samil wngkha. Ebong no chwng lamsokha, tini ani loge tongo. Chini Surma block ni Vice President Santi Debbarma, tai Secretary Rajesh Debbarma, Sunju Debbarma, tai Wanjwi Bosongni social worker Tangkrak Pranojit Nomosudru, tai baki ani jotto takhuk bukhuk rok tongo. Hingke tamni bagwi phai, borok osuk din je 2018 simi BJP khai phainai. Borok kuno chamung maya, twi maya, electric maya, lama maya, mane o maya manwi no sawi tai thakmung kwrwi. Hingke oboni bagwi tini borok poriborton wngwi chwng try khaiya, borok nijeno try khaiwi Tipra Motha o tini samil wngkha. Borok kok rikha, agami dino i elaka Madhusara kami ba Madhusara area o chwng peri sugwi chwng Tipra Motha taibo join khe rinai hinwi borok kok kwchar kha chwngno. BJP no hamjakliya, ang Tipra Motha no hamjagwi phaikha, BJP bai tongwi ang wngliya, ano kuni dabi dakha bo diya hinwi ang joriwi phaikha, BJP no hinjakhai phaikha, tabuk Tipra Motha o phaikha. Acha, Tipra Motha o phaimani karon hinkhe, tabuk Tipra Motha phaiya khe tamo manwi ba, bubagra to tabuk sorkar o kwrwi, bono tamo rwi manwi ba? Ang kota naiya chini Tipra Motha ni chwng hama khainango chini bubagra bai baksa, abo se naina phaiya. Haste ni lukurokno nwng tamo kok kwcharna muchungo? Ang bono kwcharna muchungo, haste ni lukurokno bo chini hano chwng je nisi nangnani bagwi. Chwng jogajog khai chwng hano nangna chwng.